bakın kim gelmiş. Ben geldim. Neden buraya oturdum biliyor musun? Işığı çok kötüydü buranın. Buradaki ışığı yaktım. Galata Kulesi'ne karşı oturdum Hele dedim. bakın kardeş kim gelmiş? Kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş? Selam. Bu deli hayatımıza ve kanalıma hoş geldin. Burada mı açacağız? Biriken kargolar geldi. Evet. Bu kadar mı? Çok da bir şey yokmuş. Ne kadar çok kargo gelmiş bu eve. Bunların hepsi karantinada mıymış? Ben selamımı verdim değil mi? Verdim bence. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir önceki videoda saçımı boyamıştım. Görmüşsünüz zaten birçoğunuz da. Bir şey sormak istiyorum o videoyu izleyenlere. Siz kafayı mı yediniz? Bu saçı beğenenler ve öyle böyle değil çok beğenenler var yani. Gerçekten bunu ispatlamış olduk hep beraber bu kanalda. 9 ayda delirdik. Sebebini söyleyeyim mi sana? Evet. Onlar seni sadece kamerada görüyorlar. Emin ol yakından şey yapsalar vallahi billahi ya. Eren Bu geliyor nedir gidiyor ki ya? şunu diyor eski rengine boyayalım Allah aşkına falan Tamam, diyor. Çingeneyle evlendin ama çingen karısı da olmana gerek yok yani. Salak Tekirdağlı olduğu için. Hele nasılsın kardeş? Aşkım taktın mı takıyorsun ha. Neyse ışıkla ilgili problemimiz yoktur. Umarım arkada bir sürü bilgisayar kablo işte bilgisayarların kablosu falan sıkıntı olmaz umarım. Şimdi evet buraya kadar izlediğim bölümlerde geçen akşamki akşam yemeğimiz menüsünü izledin. Bundan sonra da gerçekten hani bir ay değil ama bir süredir biriktirdiğim kargolar vardı. Videoda açarım gösteririm falan diyordum ama vallahi bir türlü nasip olmadı. Bugüne şimdiye nasipmiş. O yüzden seninle beraber bu arada gördüğün her şeyi göstereceğim her şeyi Trendyol'dan aldım. Trendyol alışverişimi göstereceğim. Neler aldığım birkaçını unuttum. Hani unuttum derken hani uzun süre önce geldi bekledi bilmem ne. Çöpe gidenler olmuş mudur bilmiyorum. Bu beni çok korkutuyor mesela. O yüzden şimdi aşkım senden şey istiyorum. Makas. Sen benden makas mı istiyorsun? Allah'ım muskum çıktı. İstiyorsun. Islak mendil gibi bir şey versene muskum çıktı. Muskum ne? Sümük. Sümük. Al sana bir tane ıslak mendil. Neyse tamam. Şöyle ilk olarak bir kutum var. Bu arada burası biraz uzun sürecek. Aldığım her şeyi çünkü detaylı göstermeyi planlıyorum. Çünkü bizle alışverişini hiç paylaşmıyorsun artık diyenler olmuş. Ki evet paylaşmıyordum çünkü yapmıyordum. Alışveriş yapmıyordum. Bayağı bir greve girmiştim 2 ay falan. Böyle çok fazla yüklenmedim. Gene çok fazla yüklenmedim de ihtiyaç doğrultusunda hareket ettim ama mesela önceki ayda ihtiyacım olan bir şey olsa da aman boş ver diyordum. Gerçekten bir kutu nasıl açılamaz örneği sizlerle. Faturayı da kestim. Ay bir sıkıntı olsa geri iade iptal şu an. Şöyle çoklu bir kutuymuş. İçinde birden fazla ürün var. Hepsini aynı yerden sipariş etmiştim çünkü. Saçımı rahatsız etmeyecekse şöyle yapmak istiyorum. Saçımla çok oynuyorum biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu da benim tikim huyum yani. Ya bunun üstüne böyle fotoğraf koymaya ne gerek vardı bilmiyorum ama şöyle bir şey. Sen bakma lan. Şerefsiz. Şöyle sütyenlerimi yıkamak için biliyorsundur belki birkaç video önce makineden garip bir ses gelmişti ve içinden sütyen teli çıkmıştı. İşte onun önüne geçebilmek için şöyle bir file söyledim. Önceden bunun plastik topu vardı bende almıştım. Hiçbir işe yaramayınca canımı sıktı attım ama bu böyle file şeklinde bence çok daha mantıklı. Bunda sadece şey değil mesela şimdi sütyen diyorum kızıyorlar ne diyeyim ben ona ne diyebilirim? Ne? Çamaşır. İç çamaşır. Evet. İç çamaşırı diyorum. Tamam. Kusura bakmasın südene kızanlar. İç çamaşırları yıkamak için böyle bir şey mesela babet çoraplar falan tarzında şeyler de sıkışabiliyor. O tarz şeyleri de bunun içinde yıkayabilirim. Nasıl bir düşünce sence aşkım? Güzel. Değil Bravo. mi? Seni tebrik ediyorum. Herkesin alması gerekiyor aslında böyle şeylerden. Evet. Peki ben sana sesleniyorum. Buradan yetkililere, beyaz eşya yetkililerine sesleniyorum. Niye çamaşır makinelerinde böyle bir şey koymuyorlar içine? Normalde file var da basit böyle fileler var. Plastik var ya böyle çıkıyor. Ha bizim aldığımız. Hayır be. İçine böyle deterjan bir şey koyuyorlar ama yenilerde çıkmıyor. Özür dilerim yenilere şey yapmıyor ama çıkıyor. Çünkü normalde koymaları gerekiyor böyle problem varsa. Bir de şey aldım 3 tane. Dur bunu da hemen açarak göstereyim. Bu gerçekten çok gerekliydi bizim eve.
Çünkü benim yatak odasında yatarken boğazlarım aşırı kuruyordu ve sabahları böyle çok kötü uyanıyordum. Her sabah Allah korusun korona mı oldum acaba hissiyle uyanmamak için şöyle buharlık mı deniyor buna? Ne deniyor? Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Nasıl koyacağız bunu? Kalorifer peteklere asılan şeyler var ya. Mi? Evet. Da nasıl? Çok saçma. Çok adi. Nasıl duracak Hayır bu? aşkım onu ben hallederim. Sen onu bana bırak. Hayır öyle değil öyle değil. Öyle değil. Ver bana. Ondan 3 tane bu arada. Küçük odaya, yatak odasına ve mutfağa. Çünkü salonu yakmıyoruz. O yüzden oraya almadım. Hakikaten lan bu ne? Evet onu bilmiyorum. Daha sonra da biz Ero'yla canımız ara sıra böyle işte başarısız olsak da kek istiyor ya. Hem tek kişilik kek yapmak için hem de sufle yapabilmek için şöyle sufle kapları aldım. Makasım nerede? Burada. Onlarda hemen bakalım kırık çıkık var mı? Beyaz aldım. Düz beyaz yani. Çok da önemsemedim açıkçası. Gayet de ucuzdu. Şu şekilde. Gayet küçük. Ama güzel. Fırına da giriyor olması bence çok mantıklı. 6 tane bu şekilde bundan aldım. Evet şimdi başka ne varmış? Şunu açalım. Bu neymiş acaba? Acaba şöyle olabilir mi? Değilse bile ben yaptım. Vallahi değilse bile Eren Arkayı deldim. Vallahi arkasını Aynen deldim. arkasındaymış. Böyle bu şekilde durur. Aynen. Bunlar o zaman sen su doldur. Ay evet. O en çok istediğim, en çok beklediğim. Ne o be? Ay sonunda Allah'ım şükür kavuşturana. Gerçekten bunu sonunda aldım. Sonunda aldım ya. Ben daha ölsem de gam yemem. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim bana bu günleri gösterdiğin için gerçekten. Şöyle artık benim de bir soğan, özellikle soğan doğrayıcım var. Bunu hemen nasıl olduğunu göstereyim. Zaten çoğu kişi biliyordur. Rengi de çok güzelmiş. Böyle pembe mavi falan gelecek diye çok korkmuştum ama şöyle çok güzel bir yeşil geldi. Aa, çok güzelmiş. Bu işte böyle içinde bıçağı var şu şekilde. Hemen göstereyim. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da içine tabii ki soğan, ne bileyim domates neyse işte. Bu arada küçük aldım ben çünkü genelde yemeklerime bir soğan koyuyorum 2 kişi olduğumuz için. Her neyse şöyle çekerek doğruyoruz. Ay şükürler olsun kavuşturana ya Rabbim. Hakikaten de rengi çok güzelmiş yalnız şakasız. Bunu da mutfakta zaten Allah izin verirse birçok videomda soğan doğrarken görürsün diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyorsun? Kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmuyorsun ki videolarımdan haberdar ol. Bu arada ben yılbaşı çekilişi yapmıyorum ama yılbaşından sonra çok güzel bir çekilişle buradayım. Çünkü yılbaşında herkes çekiliş yapıyor. Yılbaşından sonra kimse yapmayacak diye düşünüyorum ve böyle herkes sudan çıkmış balığa düşebilir. Ben de dedim ki yılbaşından sonra bir çekiliş yap. Yeni yıl çekilişi. Yılbaşı çekilişi değil, yeni yıl. Hani girdiğimiz yeni yıl falan gibi bir şey olacak bence. Beklemede kalınız efendim. Ben hemen o sırada diğer kargoma geçiyorum. Ben de heyecanlıyım. Hangisinden ne çıkacak bilmiyorum ya. Yeah! İşte sonunda. İşte sonunda. Söylemiştim, belki de söylemiş miydim? Yok, Instagram'da söylemiştim. Hatta paylaşmıştım. Evimize çok küçük bir yılbaşı ruhu getirmek istiyorum diye. Çünkü biz çam ağacı falan süslemiyoruz. Onun için de şöyle kırlentler aldım. Ya kırlent almadım. Kırlent kılıfları aldım. Bir tanesi böyle geyikli falan, çok güzel. Diğeri de böyle direkt düz. Üstünde kar desenleri var böyle. Ay çok güzellermiş. Kumaşları da çok güzelmiş. İkisinin yan yana çok güzel duracağını zaten düşünüyorum. Ay çok mutlu oldum. Farklı farklı kargolardan gelmiş hep. İşte bunları çok sevindim. Ya çok güzel. Şimdi ben böyle bir şey aldım. Runner. Ama bu runner'ı ben çok daha farklı bir yerde kullanacağım. Gene yılbaşı ruhu olarak. Çok başka yerde kullanacağım. Bakar mısın? Tam bir yılbaşı şeysi. Çok fazla Noel Baba'dır, carttır, cürttür o tarz görselleri sevmiyorum ama bu işte şeker kamışı, çam ağaçları, kozalaklar, yeşillikler, kırmızılar çok hoşuma gidiyor ki gene bunun
Kumaşı da gayet güzelmiş. Bir tane daha runner almıştım. Çünkü hani birisi tozlanır, pislenir. Diğerini sererim diye sereceğim yerde çünkü tozlanacağına eminim. Bu o değil. Bence bu o. Her şey olabilir. Evet bu. Evet bu. Niye bunların hepsi farklı yerden gelmiş? Yani farklı zamanda gelmiş. Ben hepsini birlikte almıştım aslında. Aynı kumaş zaten dediğim gibi aynı yerden aldım. Ama deseni farklı. Bu da gene şununla uyumlu olarak böyle. Ve bakıyorum. Önce ben bakayım şuradan. Gene bu da çok güzelmiş. Mesela hani hepsini düşündüğüm yerde kullanmasam da mesela mutfak masamda da kullanabilirim. Çok tatlı olur bence kesinlikle. Ay şimdi onları öyle görmek bile böyle içimi açtı. Ben çünkü dediğim gibi o ruhu çok seviyorum. Şu çöpleri de şey yapayım yoksa kargoları da yanlışlıkla atacağım. Son 4 kargo. Şöyle önüme alayım. Aşkım geldi. O da gelmiş. Bu arada benim Trendyol'umda problem var. Teslim aldığım şeyler teslim edilmedi diye gözüküyor. Teslim almadığım şeyler teslim edildi diye gözüküyor. O yüzden kafam çok karıştı. Şöyle benim mutfakta musluk başlığım vardı. Hatta herkes nereden aldığımı çok soruyordu bana. Onu herhangi bir şeyden almıştım ben. Nalbur'dan almıştım. Geçen gün Erenciğim sağ olsun gücünü denerken onu kırdı. Çıkardı. Hiç denemedim bir kere. Hiç denedin. Çıkardı attı. Ben de yenisini sipariş etmiştim ve bu şekilde şeffaf. Yani cam. O benim diğeri böyle krem gibi, kahverengili gibiydi. Çok da mutfağıma uymuyordu. Bunun buraları hem siyah, burası da şeffaf. Çok hoşuma gitmişti. Hem de ihtiyacım vardı. Çünkü şuna alıştıktan sonra gerçekten çok büyük kolaylık böyle döndürebiliyoruz. Fiskiye gibi akıyor falan ya. O yüzden bu gerçekten gerekliydi ve çok ama çok ucuzdu gene Trendyol'da. Şimdi başka bir kargomuz var. Ben ona bakalım. Bu hiç yok. Bunu tamamen unutmuşum. Şimdi bak. Ben çok çakal bir şey yaptım. Dedim ki neden dedim Instagram'da dedim daha aktif olmuyorsun Hande'cim dedim. Ama bizim evin normal ışıkları gerçekten çok kötü. Sürekli şey koymam gerekiyor. Hani önüme ışık açmam gerekiyor. İşte ring light'ı taşımam gerekiyor. Ring light falan da hakikaten ağır ve zahmetli ve çok elektrik yakan bir şey. O yüzden şu şekilde bunun mavi gelmesi birazcık üzdü. Ama selfie ışığı aldım. Şimdi hemen denemek istiyorum. Wow, aşkım çok iyi. Kamerada da kullanabilirim. Tabii takamadım. Taksam kullanabilirim. Işık yok bak. Ve ışık var. Çok iyi. Güzelmiş. Efsane bir şey. Vallahi çok iyi. Bak. Var ya çok akıllı. Ve şarjlı mı bu? Pilli evet. Nasıl yani pilli? Doldurulabiliyor işte şarjlı. Çok iyiymiş. İçinden şöyle bir... Dur şeyi çok göstermedim bu arada. Hemen taktım. Bak. Çok güzel. Dur kapatayım. Şöyle arkasında bir düğmesi var. Oradan kapanıyor. Kademesi varmış. Şöyle göstereyim kademelerini de. Şöyle ilk kademe. Diğer kademe ve diğer kademe. Çok iyi. Gerçekten beğendim. Şu şekilde. Şöyle telefonunuza veya kameranıza geçirebiliyorsunuz. Şu şekilde de USB'si var, kablosu var. Bununla da herhangi bir adaptörle şarj ediyoruz herhalde. Selfie ring light diye geçiyor zaten bu da. Hemen en üst kademede açıp kamerama takıyorum. Ki daha güzel ışıklarla izle. Keşke ilk önce bunu açsaymışım. Nereden bilebilirdim ki? Ay çok iyiymiş, çok güzel oldu. Bundan sonra bu ışıklar. Işıklar altındayım annem. Öyle tabii ben. Bu da bitti ve son 2 kargo. Onların da kıyafet olduğunu düşünüyorum. Bunlar genelde ev ihtiyacı falan öteberiydi. Şimdi ilk olarak şundan başlayayım. Bakayım ışığıma. Ay ışığım çok güzel maşallah. Evet bunu çok beğenerek aldım. Buna çok benzer bir şeyim vardı. Evet ama bu çok daha güzeldi. O yüzden ne yaptım? Aldım. Koton'dan aldım bu arada bunu. Koton markası ama Trendyol'dan aldım. Çok ucuzdu ve çok yumuşak ve çok iyi. Bak. Ben göremiyorum. Göremiyorum. Aşkım nasıl? Güzelmiş. Çok güzel değil mi? Eğlenceli.
Çok güzel. Şuradaki parıltıları falan da çok hoşuma gitti. Şunlar inşallah dökülmez. Ama şöyle arkasında hiçbir şey yok. İçi şardonlu ama gerçekten çok yumuşak ya. Denemek istedim hemen, giymek istedim hemen. Gerçekten kırmızıya düştüm bu yılbaşı ben. Niye böyle oldum bilmiyorum. Ama hoşuma gidiyor cıvıl cıvıl. Eskiden kırmızıdan nefret ederdim. Ama işte yaş değiştikçe bu. Ben şimdi evde gündüz burada oturuyorum. Dizi falan açıyorum ya kendime. Battaniye örtünüyorum. Hani ev soğuk mu? Hayır ama böyle o battaniye altına girmek, üşütmeyeyim diye düşünüyorsun soğuk olmasa bile. Bir süre sonra sıkıldım ortalıkta battaniye görmekten. Dedim ben bu battaniyeyi direkt üstüme giydiğim bir şey olarak almalıyım. Böyle kendime kocaman, büsbüyük. Ne oldu? Işığım söndü. Pili bitmiştir. Peki bunu nereden aşağı? Yo, geldi geri. Şey mi acaba? Süresi mi var? Olabilir. Ama saçma. Lütfen. Bir selfie'lik mi alacaksın? Belki de şarjı bitiyordur. Bilmiyorum. Her neyse. Bu Trendyol direkt. Trendyol'un hırkası. Şöyle upuzun. Bunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Siyah. Bu arada şu siviti X large almışım. Gene söndü ışığım. Demek ki yani bitti, şarj olması gerekiyor. Birazdan takarız. Bunu X large almışım ki bayağı geniş zaten. Large bile alabilirmişim. Bunu da large almışım. Şöyle hemen bir kalkıp göstereyim boyunu. Gerçekten şimdi ben tam omzuma tutacağım ve hatta giyeyim ya. Ya tam istediğim gibi aşkım. Oha işte giydim battaniyeyi. Gez evde böyle. Tam bir depresyon hırkası değil mi? Yok, bunu depresyon hırkası olarak görürsen her girdiğinde depresyona girersin. Hayır be, şaka yapıyorum. Bu ama şöyle göstereyim. Bir de mutfakta falan üşüyorum genelde, bak siyahın üstünde de çok belli olmayacak ya. Ama bayağı eşofmanımla bir, yani şurada bak bayağı uzun. Üstte de fena durmuyor. Yalnız içimde de kazak var. Fenalık geçiriyorum. O yüzden hemen çıkartıyorum. Hatta şey yapayım. Siviti de giyeyim. Onu da bir göstereyim. Nasıl durduğunu gör. Evet, şu arkadaki kargo pisliğini görmezsek bu da bu şekilde oldu. Şöyle bayağı bol. Ama iyi ki large değil, X large almışım. Çünkü o zaman boydan da kısalıyor beden ufaldıkça. Daha kısa olsaymış çok hoşuma gitmezmiş. Şöyle şu şekilde bence güzel oldu ve şurası da çok tatlı. Arkada da kuzey yıldızı açık Ordu'da çekiliyor ya. Ben de Ordu'yu özledikçe açıp o diziyi izliyorum. Neyse şöyle şu şekilde. Bence çok güzelmiş ve çok yumuş çok tatlı. Ne güzel takım olduk seninle. Yıldızlar takımı. Evet, benimkinde A yazıyor. Neden? Andenin A'sı. Bende ne yazıyor? Sosyal dis. Tersten ve ay. Sosyal mesafe Tam koruyalım. okuyamadım. Hadi bunun anlamını yorumlara yazın bakayım ne demekmiş. Şöyle açtım kapattım. Şurası çok güzel. Neyse. Böyleydi. Zaten burası şimdi efsane dağıldı. Şimdi teyzenin altını mı sereceğiz? Aşkım sürprizdi be. Yemin ederim gene patlattın beni. Sen şunu şarja koy. O biraz şarj olsun. Onu kullanırız çünkü. O neymiş ya? Kutusunun içinde. Samsung. Lan bunun eti butunla bunun pile şarja takacağız. Aşkım kutusunun içinde. Tamam biliyorum aşkım. Şimdi şunları falan halledeyim ben. Şuraları falan toplayayım. Ondan sonra burayı değiştirelim. Bunlar da şeydeydi. Şurada kurusun diye açmıştım. Çünkü saç asmıştım. Şununla alakası yok ama bunu tek başına yıkadım. Saçımı boyamıştım. Şimdi kurusun tekrar saçımı boyayacağım ama artık onu göstermem. O yüzden Eren de almış. Bunları da bak bu şekilde asmış. Bunlar da böyle kullanılıyor. İlla ki bilmeyen vardır. Bunların amacı da şimdi bu havayı kurutuyor ya petekler. Bunun içindeki su zaten zamanla azalıyor. İçeriye hafif bir nem veriyor. O kuruluk olmasın diye. Bunu öneriyorlar. Eren buraya 2 tane asmış. En çok burada vakit geçiriyoruz. Ama benim için en çok yatak odası gerekli. Çünkü uyurken çok fazla rahatsız olduğumu hissediyorum. Neyse öyle işte. Böyle bir video olmaya devam ediyor. Şu üstümü çıkartayım. Yıkansın. Kirlenmesin. Başka zaman başka yerde falan giyerim. Keşke dışarı çıkabilsek de artık dışarı çıkarken giyerim falan diyebilsem ama maalesef. Olsun, can sağlığı olsun. Şimdi gidiyorum. 1-2 saniye sonra hemen burayı değiştiriyoruz. Çok mutluyum ve çok heyecanlıyım şu anda.
Evet, ben şimdi bunları yıkayıp ütüleyip öyle denemek istedim. Yani koymak istedim. Eren de dedi ki gel bir deneyelim bakalım nasıl olacak, neyi nereye ne yapacağız dedi. Hem de videonda göster dedi. Çünkü bunları yıka, kurumasını bekle, ütüle falan filan. Gene uzun sürecek. Bu videoya yetişmez yani. O yüzden şimdi hemen denemelik biz yapacağız. Sen de izle nasıl durduğunda bizden önce, yani herkesten önce görmüş ol. Şimdi Erocum burayı boşaltıyor. Ben bunu nasıl sabitleyeyim? Şimdi ben oranın tozunu almak için bir şey getireyim. Yeni aldığım şeyleri getirebilirim, serpakları. Şöyle ben hemen göstereyim. Şunlardan aldım geçen gün Getir'den. Normalde ben Domol'un temizlik bezlerini alıyordum. Fakat Rossmann'a gittiğimde alabiliyordum. İnternet sitesinden alışveriş yapmadım. O yüzden hiç internet sitesinden alışveriş yapmadığım bir siteden de alışveriş yapmayı istemediğim için şöyle Getir'de salonunkileri aldım. Ama bir şey söyleyeceğim. Kullandım bu arada ben bunları. Mesela bu tuvalet, banyo, cartcurt gibi yüzeylerde gayet başarılı. Çok hoşuma gitti. Bu da tüm yüzeyler diye geçiyor. Şimdi bununla buranın tozunu alabilirim. Bir daha bezlerimi yeni yıkadım. Çünkü tekrar bez yıkamak istemiyorum. Artık çamaşır makinesi isyan edecek. Bir şey söyleyeceğim. Şimdiden o kadar güzel oldu ki, ama sana en son göstereceğim böyle detaylı ama şu an burası sıcacık oldu ya. Çok ama çok güzel. Hemen göstereceğim. Hiç merak etme, tamam mı? Hemen geliyorum. Bak hemen birkaç saniye sonra buradayım. Tamamen bitsin. Şöyle genel bir çekeceğim senin için. O kadar güzel oldu ki bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim gerçekten. Şöyle hemen genelde göstereyim sana, neler yaptığımı da anlatacağım. Bir de ışığı kapatıp bakalım. Ya çok güzel. Bu arada şu ışık ayarlanabiliyor. Böyle çok göz yorar televizyon izlerken. Ama onu ayarlasana aşkım. Bir kademeleri vardı onun. Bu ışığı da ta evlenmeden önce almıştım. Hala duruyor. Şimdi böyle sabit duruyor. Böyle disko. Böyle yavaş yavaş gidip geliyor. Şimdi bekle, gidecek. Sönüyor. Evet, yavaş sönüyor. Böyle bence sürekli yanması bizim için daha iyi. En azından televizyon izlerken sıkıntı olmaz. Şimdi dur. Şöyle karanlıkta bu şekilde gözüküyor. Çok tatlı ama ben bu ışığı açacağım. Şimdi buraya Kokinan vardı zaten ama artık bu solmaya, kötü olmaya başladı. Bu beni çok üzüyor. Onu koydum. Daha sonra bu, tabii yeni almadım bu arabayı. Evde vardı bu. Bekarken Eren bana hediye almıştı böyle. Gelin arabası gibiydi. Bu pembe pembe güller vardı. Kırmızı ile pembe ne alaka ya deyip onları söktüm ve buraya bu şekilde koydum. Çok yakıştı. Sonra ışığımız böyle. Bunlar da içeride salonundaydı zaten, çoğu kişi biliyordur ama tam böyle asla bunun paketini açmıyorum yalnız. Sanırım açacağım ama şimdi değil. Evet, şimdi değil. Böyle içerideydi bunlar. Onları da buraya aldım. Normalde burası metal ama şu vazom yani gold olunca bunlar da buraya çok güzel uydu. Daha sonra şu koku. Bu koku o kadar güzel bir koku ki, bunu Buse diye arkadaşım bana hediye almış. Çok güzel kokuyor. O yüzden sürekli sıkabilmek adına böyle onu da buraya koydum. Onun da böyle altın olması bayağı işe yaradı. Daha sonra şu kırlentleri yıkamadım. Öylesine geçirdim. Ütülemedim bile hatta, belliydi. Buraya koydum içlerini doldurup. Bu da içeride gene salonumda kullandığım bir kırlentti. Ama renk olarak buraya çok uydu. Tam böyle yılbaşı rengidir ya, yeşiller, goldlar, kırmızılar. Onlar da bu şekilde. Oturduğum zaman şu alttaki kutuları alır mısın aşkım? Çok sinir bozdu şu an onlar. iPhone'lar. Yani orası alın, şurada da neyse orayı ben ayarlarım. Ama genel olarak böyle hoş, samimi, sıcak oldu şöyle. Tam bir yılbaşı ruhu. Bizim evin yılbaşı ruhu da bu kadar. Yapacak bir şey yok. Biz de bu kadar yapabiliyoruz. Eren. Bir şey deniyorum ya. Hoşuna mı gitti? He? Burada yılbaşı ruhumuzdan bahsediyorum. Niçin katılmıyorsun? Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani şöyle bir ürün. Bence çok güzel ya. Kesinlikle çok güzel. Senin karın hiç şey yapabilir mi? Yalnız çok bekledim onu. Ben onu alalı neredeyse... Hayır.
Hani normal 20 liraya aldım yani. Bir ay önce mi ne aldım onu? Kimse de yoktu. Ondan sonra dikkatimi çekmeye başladı. Şimdi herkes alıyor. Çünkü indirimde ya. Yok, şey Bir ay yaparım ben bekledim bunu. onu. Sesini çözerim. Çözme aşkım. Niye? Ne olur çözme. Çözerim. Ay boş ver. Güzel güzel bir ışık. Işıktan olmayalım. Yok olmaz. Ay çok güzel oldu ya ama onları hemen çıkartıp şimdi yıkamaya atmak istiyorum. Çünkü içim hiç rahat değil. Şunu da nasıl alacağız oradan bilmiyorum. Ya şunu ağzımız yüzümüz değmeyecek. Dursa ne olur ya. Örtüden bahsediyorum bu arada. Yıkanar canım onlar. Yani aynen. Neyse öyle işte. Şimdilik bu kadar. Daha sonra gelirim. Aşkı çabuk gel. Çabuk çabuk seri gel. Ben dedim ki bu video zaten yeterince uzun olmuş. Kargolar falan filan uzamış. Hemen dedim kapatayım dedim. Ben onu editleyip hemen paylaşayım dedim. Olması Çünkü gerekiyor. çok özledim sizi. Yani beni çok özlemişler. Her gün mesaj alıyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Ben de çok özledim. O yüzden bu videoda böyle video olsun. Kısa oldu. Ya kısa değil. Videonun dakikası eminim uzundur ama hani yapılan şeyler kısıtlı oldu. Eğlenceli yaptığın şeyler varsa daha hızlı bitiyor. Sen de şey yapıyorsun. Saçımı ne zaman boyayacaksın? Hemen şimdi. Şu an çok kötü. Birazdan Bak. boyayalım. Hemen boyayalım. Bak. Yok ya. Yok hemen git istemiyorum. Artık onu da paylaşmam ama. Her neyse buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. İçlerinden beğendiğin bir şey olursa varsa falan yorumlarda belirt. Sor fiyatlarını falan. Yazamam ama sorduğunda cevaplayabilirim. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki buradasın. İyi ki benimlesin. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Hoşça kal. Like at. Bak gene like'cı başı. Atıyor. Eren'den yıllıp atanlar var. Ben de kendi videolarıma like atıyorum. Çünkü bunun lafıyla uğraşamam. Ben bu çenesini çekemem ben.